Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh pondok pesantren, pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus segenap pengurus MWCNU, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, pengurus ranting NU, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, badan-badan otonom yang hadir, yang mulia para tokoh agama, tokoh masyarakat, utamanya Kiai Zainal Abrori, pengasuh musholla Taubatal Muslimin, Al Ustadz Mahmud, beserta segenap keluarga. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ ca-kanca dhâri Majelis Sholawat Al Barokah. Oh, cè' fungan, terbarokah kabbhi. Amin. Sè molja sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Dengan idin Allah, kaulâ ajunan malem samangkèn dipertemukan dalam suatu acara yang insya Allah penuh barokah. Karena pada malam hari ini kita ditakdir oleh Allah untuk tetap senantiasa menampakkan rasa bahagia dan senang akan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga malam ini, walaupun sudah bulan Rabiul Akhir, kita tetap memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga apa yang kita lakukan malam hari ini akan banyak membawa hikmah, banyak membawa manfaat, banyak membawa barokah. Kaulâ ajunan malar moghâ terrosa sehat, lanjhâng omor, tekka hajhât, to-potona dhâddhi rèng molja, lancar rejekkèna. Ghu'-lagghu' mon matè, ghu'-lagghu'. Bânnè mangkèn. Ghu'-lagghu' la bilâ mandhâr husnul khatimah. Kaulâ ajunan malar moghâ ghu'-lagghu' tapangghi bân Kanjeng Nabi. Èajhâk bân Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâèpon Allah, sehingga kaulâ bân ajunan bhâkal along-polong bân tapangghi sareng ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada was-shalihin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, ekspresi cinta itu salah satunya adalah dengan kita selalu mengenang dan selalu membicarakan siapa yang kita cintai. Bilamana orang sudah mencintai seseorang atau mencintai apa saja, bila sudah berkaitan dengan yang dicintai, pasti semangat. Bener? Kaulâ lambâ' ghi' enga' ghi' abhâkalan. Asik. Enggak ghi' ambhâkanan lambâ' bilâ la para' tellasan, bhunga ta' bhunga? Polana entar ka kon bhâkal. Sih. Bhender, bhender. Èngghi, mangkana kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ka'ènto bânnè bhâkal. Bânnè binè, bukan siapa-siapa. Harus lebih dari itu. Karena salah satu tanda bahwa kita beriman, sebetul-betul beriman, bahwa Nabi Muhammad harus diposisikan paling awal, paling utama daripada kita mencintai ayah ibu kita, daripada kita mencintai anak-anak kita, daripada kita mencintai manusia seluruhnya. Nabi Muhammad harus menjadi prioritas awal. Kodhu nomer sèttong. Jadi, mon ètanya'aghi kaulâ bân sampèyan harus cinta kepada siapa? Allah, Rasulullah. Allah, Rasulullah. Jadi, mangkana sampèyan nèka sè hadir mangkèn mènè. Bilâ ka'dinto menjadi prioritas utama. Orèng ka'dinto pas èkamoso bân orèng, ndak masalah, karena prioritas utamanya adalah Allah dan Rasulullah. Bilâ kaulâ bân sampèyan mangkèn ka'dinto ta' patè dhep-èdhibbhi orèng, èkabâji'in orèng, dicaci maki orang, bahkan kita ada tidak dianggap ada oleh mereka, polana abâ' rèng ta' andi', sampè' ta' èca-bâca bân po-sapopo. Sampè' ta' èca-bâca bân tarètan polana abâ' rèng ta' andi'. Sampè' ta' èca-bâca bân mattowa polana ta' tamaso' bitongan manto sè soghi. Ma' cora' kèng cè' pegghel bâbâ rowa kan. Sampè' ta' èca-bâca bân tan-tarètan la èangghep bânnè tarètan polana abâ' ta' andi'. Tidak ada masalah, karena yang menjadi prioritas awal adalah Allah dan Rasulullah. Kalau ini yang menjadi prioritas awal, kita harus punya keyakinan mantap dalam hati, suatu saat nasib kita pasti berubah. Nasib kita pasti berubah. Kalau di tataran kita, di umur kita tidak berubah, insya Allah kita, nama kita akan harum. Karena apa? Anak-anak kita pasti punya prestasi. Anak-anak kita pasti diangkat derajatnya. Kenapa? Karena kita cinta kepada Allah dan Rasulullah. Allah tidak akan pernah membiarkan kita untuk menjadi orang yang selalu dihina. Pasti suatu saat kita mulia. Jadi, kalau ada orang menyatakan, "Saya ingin mulia," dekatlah dengan Allah. Kalau ingin mendekat kepada Allah, harus buka pintunya. Siapa pintu untuk menghadap Allah? Tidak ada lain kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka malem mangkèn kaulâ bân panjhennengngan sè songkan kabbhi panèka, sè mangkèn ta' patè sehat, payakin mandhâr sehat. Kaulâ ajunan malem mangkèn panèka sè samangkèn ka'dinto usaha, lako nèka gagal, lako nèka gagal, lako nèka gagal. Embiyan mon ghi' bâdâ Allah bân Rasulullah, ta' kèra gagal, ghu-lagghu aobâ. Kapan waktunya? Hanya Allah yang tahu. Musleh bânnè tokang tebbhâk. Musleh ghun soro apidato. Ka kanto Musleh bânnè soro adhukonè. Musleh ta' tao ponapa. Kè mon soro apidato, apidato, wah, pajhât la profesina. Ya soro morok, morok ka. Hanya ini. Hanya saya mangkèn ka'dinto hanya ingin memberikan motivasi. Sopajâ ponapa? Kita jangan sampai putus asa. Orang putus asa itu ndak boleh. Tidak boleh orang putus asa terhadap rahmat Allah. Bâdâ Allah. Sampai bâdâ syair dâri Prajjân ghâruwa. Ghi, Allah soghi, Allah lambâ', Allah sèttong èkambulin. Betul? Allah sèttong èkambulin. Orang yang sè memusuhi kita, pakon apangèran ka Allah. Kaulâ bân sampèyan apangèran ka Allah. Jhâ' ghâ'-maghâghâ', semua itu hanyalah titipan. Kita punya jabatan, suatu saat pasti ambu. Kita punya kekayaan, suatu saat èpondhut. Kita punya kegantengan, ghu'-lagghu' kèro'. Kita sekarang menjadi orang yang cantik, èkoca' kembang desa, ghu'-lagghu' ètaburi kembang. Matè ta' matè? Matè. Bilâ la dâpa' ka bâktona, "Wa lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa'a ajaluha." Allah sekali-kali tidak akan pernah memundurkan bagi satu jiwa, satu seseorang saja, bila mana sudah sampai pada waktunya, matè. Iyâ, jhâ' Nabi Muhammad sèdhâ. Molaè kondheng pasirian. Molaè kondheng apa? Bhâghu. Molaè rèng bhâghu. Nabi la sè ollè prioritas dâri Allah. Nabi ghi' ta' mènta la èpatabâr. "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Èpatabâr. Mara mènta apa, bân? Sakèrana bân jârèya sè ridho, mara mènta apa? Èbèrri'na bân Allah. Ghulâ bân sampèyan tadâ' rèng patabâr. Ta' mènta dhibi'. Mangkana sè ghulâ bân sampèyan jhâ' sampè' maksa. Ghun Allah ajhânjhi. Ghulâ bân sampèyan mon ta' mènta, pagghun èparèng. Waktunya terserah Allah. Nabi Muhammad jhâ' èpatabâr. Laèn, èpatabâr bân matabâr. Muslim bân sampèyan matabâr. Apa? Menawarkan diri. Nabi Muhammad ditawari, beda. Betul? Beda. Diundang dan memaksa untuk hadir beda. Kita kalau diundang loh, Bu, diharap kehadirannya. Tapi memaksa untuk hadir, ini kadang tidak diharap. Pak, budhu, dâddhi kongku. Kok. Aduh, ma' dâteng rè kana'. Membuat berat loh sama orang, betul? Kalau bisa kita itu menjadi manusia yang kehadirannya dirindukan dan ditunggu-tunggu, gitu. Asik. Jadi, mangkana sampèyan umpama kehadiran sampèyan ditunggu-tunggu, nèka sampèyan ghi' ta' dâteng, berkat la dâteng. Betul? Masih nèka, buktèna rèng nangghâ' pangajiân, sampèyan ghi' ta' dâteng, la mondhuk. Sampè' dhung ta' tèdung, sè mondhuk berkat. Anapa? Yang ditunggu-tunggu, ka'dinto tako' hadir ongghu. Sè la hadir bâgi, Pak. Orèng ghi' ta' ca'-bâca'an berkat la bâdâ. Allah, senneng ya. Mandhâr ghulâ bân sampèyan diundang ke surga. Semoga, semoga, semoga. Arapa bânnè ollèna maksa, ro. Ya, ollèna maksa kor èpamaso', alhamdulillah, ra. Ollèna maksa. Kèng, tapi paling enak, loh, kita memang diundang. Apalagi sampai dirindukan. Oh, dirindukan surga. Pokok aku bos ya. Terro onènga, sampèyan sèra yang dirindukan oleh surga. Salah satunya adalah talil Quran, orang yang senantiasa baca Quran. Kan nèka mosolla, kan? Mangkana èajhâri sareng Ustadz Mahmud. Ayo ngaji. Ustadz Mahmud nèka para rabu sudah mengorbankan dirinya untuk morok Quran. Ma' mengorbankan dirinya? Ya, jhâ' eppa'na è roma ko'-roko'an. Positif. Bapa'na è roma, ibu'en bâdâ sè main TikTok. Lesso nyo'-nyo' dung-tèdungan, sambi nyetel TikTok, ser, ser, apa ser? Scroll. Scroll. Tatemmo bân kabhâr-kabhâr. Waduh, bâdâ lèndhu, ca'an. Dâpa', dâpa'. Allah, terro salamet kabbhi, terro salamet, salamet. Terro salamet, salamet. Lèndhu rowa insyaallah ta' kèra dâteng mon ta' èonjhâng. Bâdâ èngghi kè sè ngonjhâng? Bâdâ. Sèra sè ngonjhâng? "Idza dhaharatil ma'asi fi ummati ammahumullahu bi'iqabin min indihi." Bila mana, kata Nabi, kata sabda Nabi, bila mana maksiat itu sudah tampak di kalangan umatku itu sudah di mana-mana ada maksiat, ammahumullah bi'iqabin min indihi, maka Allah akan memberikan rata dari musibah. Ngetek ya. Fasa'alat Ummu Salamah. Ummu Salamah bertanya kepada Nabi, "Ama fihim nasun salihun?" Nabi, saya ingin bertanya, apa pada waktu itu tidak ada orang baik? Qala bala, ada. Qalat kaifa yusna'u bihim? Terus bagaimana orang-orang yang bagus-bagus itu, yang hebat-hebat wiridnya, yang hebat-hebat baca Qur'annya, diapakan oleh Allah ketika musibah datang? Apa kata Nabi? Qala, Nabi menjawab, "Yusibuhum ma asaban nas." Kalau yang jelek-jelek ditimpa musibah lahar, saporana, saporana. Polana kennengnga è dinna' rèya. Saporana, ghun saporana, kan. Dhârmat salamet, kok. Ghun conto, ro. Wah, iyâ, nang ra. Bilamana kena lahar kabbhi, sè jhubâ' ècapo' lahar, sè ghus-bhâghus capo' kèya. Anapa? Karena musibah tidak tahu tata krama. Ada banjir tao ka akhlak. È dimma bâdâ banjir tao ka akhlak? Dhâddhi ghun dâteng sret, lah romana kèyaè jhâ' nèngalè polè. Adâ'. Bilâ anu padâ ros kabbhi, Pak. Betul, betul. Lah, hei, waspadalah. Waspadalah. Berarti perbuatan maksiat itu bahayanya bukan untuk yang melakukan saja, tapi untuk orang umum. Dhâddhi sampèyan mon èman, mon nèser ka masyarakat Bago, ghi. Mon masyarakat Bago ghi' kèman bân sampèyan, yuk saling menjaga diri. Terutama ada yang sangat mendatangkan musibah, lahar, gempa bumi, bencana alam. Apa? Dâ' remma sè koca' rèya. Èkabâlâ? Zina. Apana paya, yu? Èkabâlâ hadis paya bân, yu. Adhu, kènga'èn. Èngkèn ghâllu. Embiyan cè' atatanggâna. Ya malao. Ini lagi tako' ongghâ, yu. Oleh karena itu, ayo berjaga-jaga, betul? Mangkana embiyan mon la cè' terron, ro, dhuli ka bindhina maghi ta' ngèr-ngèr. Bukan iyâ, kè? Bâtè bâng ongghâ malao. Mala pola embiyan. Dina jhâ' adântè' terop. Dhigghâl embiyan jhâ' adântè' korsè. Dhigghâl jhâ' adântè' sapè. Oh iyâ, dina maghi kacaca bân tatangghâ. Dâ' mon atoro' bân tatangghâ, nè. Dâ' bhendherra orèng. Makabin ana' cè' rajâna pas ngoca', "Dhu, ma' cè' sombongnga." Padahal ta' nyombong. Beta monon. Makabin ana' can polana nè'-kènè' pas ngoca', "Dhu, popon ta' ècapo', dhu, ma' cè' cerrè'na ko', dhu, popon ta' ècapo'." Sakèng nyombhâng embi' mè' pendhânan, ro. Yâ nyombhâng bhânta jâ' bâdâ tèmor dâ' jâ' lao' ko'. Bus ngarbus ta' temmo karon. Ta' noro' bân pacopan la ontong. Bhender? Ayo, ayo, kabin, kabin. Kabin. Kabin, malao ta' kongka. Loh, mana, Kiai, dalilnya yang menyatakan zina itu akan mendatangkan musibah? Ada, apa? "Ma dhaharat fihimul fahisha illa fasya fihimul maut." Tidak tampak di suatu kaum itu adalah perbuatan zina, pasti, pasti akan mendapatkan musibah-musibah yang menyebabkan banyak kematian. Ta' kodhu ongghâ sè nyama tasè' è lao'na. Ta' kodhu ongghâ. Ta' kodhu lahar. Tapè kadhâng mon bâdâ dhing panyakèt, sè panyakèt misterius pelengngen kèya. Bilâ? Apa corona bilâ rowa? Jhâ' ta' ètemmo nga' apa corona jâ. La pas dâteng, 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 kejjhâ' rèng matè. Sèttong nèka ta' èbhendhem la bâdâ pangomoman polè. Allah, dâri ngètèka kabbhi ca'-bâca'an sè èsarè. Ri'-bâri'na dâ' emma ma' ta' èbâca. Mosolla, burdah. Masjid, burdah. È jhâlân nyambi oncor, burdah. Coronana èlang, èlang bân cor-oncorra. Dâ' emma abonjong. Apa la nyono? Nyaman dhâddhi na'-kana', ta' patè sossa. Kor la bâdâ pentol la wis. Adhu, mon embu'en ta' iyâ, yu. Sè nyettor ka bank. Adhu. Kabbhi padâ, san la ètagi pas ngoca', "Dâ' orèngnga ko'." Padahal sabbhân tajâ orèng apa? Can tokang tagi, "Mon soro ato, mon soro aotang ngawet-sowet." San la majâr pajhât saran nèko. Bâdâ tadâ'? Ya, bânnya' berarti. Alhamdulillah. Berarti bhender kok. Tapi bentar, dâri parèngna saè kabbhi. Bapak, Ibu, ketika Nabi itu lahir, itu ada secercah harapan untuk terjadi perubahan yang lebih baik. Maka ketika Nabi mangkèn diperingati hari lahirnya, berarti lahir, berarti kita ada secercah harapan bahwa ke depan akan lebih baik. Amin. Mungkin ghulâ bân sampèyan mangkèn nasib ta' patè nyaman, barokana Maulid Nabi, dâri parèngna nyaman. Ingat loh, Maulid Nabi itu bukan kebutuhan Nabi loh. Ghi' pas ngoca', "Nabi bhuto ka maulidin," can sapa? Sè bhuto nè kita loh. Pas ngoca', "Mana ada, Yai, dalilnya bahwa katanya kalau mengadakan Maulid Nabi itu selamat?" Nèka kabbhi mon èabâs, unsur-unsur yang kita lakukan nèka masalamet kabbhi. Sedekah. Ghi' korang apa? Jhâ' tadfa'ul bala sedekah. Nolak bâlâi. Sedekah nè. Bâh, mon sè dâteng kan ta' sedekah, empèyan ghellâ' mellè pentol. Empèyan ghellâ' mellè es. Empèyan ghellâ' mellè telor gulung. Bân laèn-laènna. Empèyan mellè ka'issa, ghellâ' ka pedagang ka'issa. Itu bernilai sedekah loh, Bu. Ma' bisa kèya? Aro kèngèng kabâlânjhâ'â. Betul? Kèng ghuru lagghu' ghuru kèngèng pangèrèmma. Terus sampèyan membeli, itu mempunyai rasa bahagia. Aduh, alhamdulillah, paju, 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 paju. Itu adalah sedekah loh. Oh, kita tersenyum aja sedekah, apa polè mellè ka kassa, sedekah. Mangkana marèna bellè. Ini boleh ya ghellâ'. Bellè. Si, enjân sè adhâghâng, cocok rèng. Cocok ngonjhâng kèyaè kadhâng-kadhâng. Lu neng-neng. Lu neng. Èdingngaghi. Nabi itu ketika masih hidup sampai wafat saat ini, semua kènè' kèto ngampong ka Nabi Muhammad. Muslim dâteng dâri Madhurâ ka kantor. Tarè ngampong ka Nabi. Mon ta' ngampong ka Nabi, dhu ya onjhâng rèng bhâghus. Arapa amat la ngonjhâng rèng Madhurâ ma' nyarè lako. Apa èngghi? Sampèyan nè kabbhi ngampong ka Nabi nè kabbhi. Betul? Sènga' makè sè awal juwal nèka paju gara-gara molodhân, tarè ngampong ka Nabi. Salat, ngampong ka Nabi, kabbhi lho. Sènga' sampèyan jhâ' pas ngoca', "Enten kaulâ ta' ngampong," ta' kèra èonjhâng ko. Ta' kèbo. Anèka mon bânnè molodhân, ta' kèra kompak anèka. Èbâlâna sèttong conto mon pas èsoro kompak. Mayu mon pas bâdâ pèlèyan pas ngonjhâng rèng bânnya' ngarèya. Apa sè ètanya'aghi? Bârâmpa, Can? Bâ, mon dâ' bârâmpan ta' entar, jâ. Bhender. Kita lo hari ini tanpa pamrih. Betul? Tanpa pamrih, toju' è kanto kabbhi. Nèka mèlo ta' mèlo berkat senneng kabbhi. Kèng jhâ' sakèng mèlo, sennengngan polè. Sè ta' mèlo, senneng. Anapa? Pangajiân, alhamdulillah. Ghulâ cè' bhungana dâpa' ka kanto ta' toman dâpa'. Ghi' buru maso' kebbu-tebbu dâ' emma' arè, Can. Budhu emma' arè, Can. Ternyata nèka ca'èpon tatangghâ adalah ta' tatangghâ bân man-ka'man. Ternyata ka'anto tetangga terdekat Australia. Iyâ kan laona la tasè' dâ' polè la Australia rèya. Gusti Allah, dhâddhi rèng Australia nganga' rèya. Allah, Masya Allah, rèng Australia, ya Allah, how are you? Duh, ya Allah, rèng Australia nga' rèyen. Lebur. Sapa ngoca' buk-ngebbuk, jâ? Apa? Turis rè, Kak, malah pon. Turis rè. Alhamdulillah. Australia nemen tebu. Senneng, ya. Sampèyan usaha rajâ sokkor ka Allah. Betul? Sumber daya alam di sini itu besar. Rèng Madhurâ ngampong ka rèng kanto. Ghulâ mon abângon. Dhâddhi mon ta' mellè pasir dinna'. Betul? Oh, kan bahannya ma pasiriyan. Jhâ' sakèng mellè bâto, ta' rèng nyama bâtowan. Bâ, jhâ' rèng pasir, ghi, kan pasiriyan. Jhâ' sakèng bâto rè dinna' bâtowan. Boh, wala-wala sampèyan, pasiriyan, pasir, sekken, bah, ghâghâ nè. Buh, ghâghâ. Dhâddhi ngolak dâna nè. Alhamdulillah, kèng ta' endâ' kala ghulâ tan. Beddhina ghulâ ngolak ka kanto. Penceramah mau dâteng dâri dissa. Ya kan, nèka nyaman simbiosis mutualisme, Bu. Saling membutuhkan satu sama lain. Beddhi ghulâ ngampong ka kanto, sampèyan ngampong ka rèng Madhurâ. Ya. Alhamdulillah. Dan ternyata di sini banyak bahasa Madura, nèngghi. Sip, salam sèttong dârâ. Ya. Mandhâr barokah kabbhi. Mandhâr manfaat kabbhi. Sampèyan dhâr dhâddhiyâ bhunga dhunnya akhèrat. Salamet dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Untuk ke depan, kaulâ bân sampèyan nèka yang harus kita lakukan adalah sambil lalu berjaga-jaga. Satu adalah nilai tauhid kaulâ bân sampèyan nèka pacè' dâlemma. Karena mangkèn ka'ènto pèra' ghun orèng tao la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampèyan mon apalan rukun iman, rukun Islam, hafal kabbhi. Malah mangkèn rukun iman, rukun Islam, nèng TPA bâdâ teppu'na. Teppu' rukun iman, teppu' rukun Islam, betul? Hafal semua. Tapi ka'dinto para rabu kaulâ bân panjhennengngan dâri rukun iman sè pas abâ' nyersep ka atè, kong-langkong è dâlem rukun iman. Apa itu? Ada dua yang harus kita tanamkan. Satu, sebentar lagi kita akan memasuki satu gerbang kehidupan baru namanya alam akhirat. Mon kaulâ bân sampèyan memahami bahwa sebentar lagi akan memasuki gerbang baru namanya akhirat, maka kita tidak akan sembrono melakukan sesuatu. Kenapa? Karena suatu saat pasti akan dimintai pertanggungjawaban. Macè' ngètèk ka bân, yu. Jhâ' engko' bânnè malaèkat maot. Awas, sambi mèkkèr la. Sambi mèkkèr la, ko'. Dhâddhi molaè ghellâ' ta' mèkkèr apa sakalè, bân. Oleh karena itu, kita tidak sembrono melakukan sesuatu. Kenapa? Karena kita yakin kita akan memasuki kehidupan yang baru, namanya akhirat. Dan akhirat itu kata dalam Al-Quran, lahiyal hayawan. Artinya, kehidupan yang sebenarnya adalah akhirat. Mon nèng kanto nèko kaulâ bân sampèyan, jhâ' yus-serius, marèna matè, ya. Hidup di dunia itu dua loh, Bu, sifatnya, Bu. Satu, senda gurau. Yang nomor dua, permainan. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' nèng yus-serius nèng itu, jeng. Pas ngoca' sanèka, "Huh, ko' macè' soghi, jhâ' yus-serius." Ajâri ghun senda gurau permainan. Sakejjhâ' aghi' mon matè, kènè' kèlè karebbhu' bân ana'. Ta' kèra rebbhu'ân sè dâ' remma eppa' bân embu' sè salamet, ta'. Sè karebbhu' pas ghun sertifikat. Maso'. Nyambiyaghi sè so'-maso' bi' kaulâ jârèya. Molaè langsung maso' akal kaulâ. Sertifikat sè sarè. BPKB. Betul? Sènga'. Senda gurau. Sakejjhâ' aghi' kaulâ mon mah, wah, ghâghâ. Jhâ' ghâ' maghâghâ, marèna la ta' ghâghâ polè. Ondhung mon ghering, nèng. Main-main. Kita di kehidupan akhirat, adâ' polè, songkan tadâ'. Rebbhu'ân apa tadâ'. Orèng nèng dâlem atèna dendam tadâ'. Anapa? Karena kita sudah pulang. Pulang ke mana? Ke rumah kita yang sebenarnya saat ini bukan kita pulang loh, Pak. Apa? Berteduh. Napa berteduh? Ngampong ngaok. Bâ mayu molè mon pas ngèncèng ngan dâ' iyâ, man, yu. Anu ta' kèra. Mon èbântai akhèrat, cengngeng. Arè ghi' ta' matè, yâ la seppè. Mangkana mon bâdâ rèng matè kan pas cè' seppèna, ro. Seppè. Kita ini karakibin istadhallah tahta syajaratin, tsumma raha wa tarakaha. Sama seperti mengendarai kendaraan, la lesso, pas bâdâ nèng bâbâna kajuwân, ngampong, ngaop sakejjhâ', lho. Tsumma raha wa tarakaha, kemudian dia pindah, berangkat. Ke kamma? Ke rumah yang sebenarnya. Di mana? Akhirat. Lah, nèng akhèrat nèka kennengnganna bâdâ duwâ', è. Arè sè ngècèk, è. Alamadda ta' patè nyaman, yâ. Sèttong alamadda sowarghâ, sèttongnga alamadda. Arèya, aduh, kadhâ' emma' arèya. Mandhâr sowarghâ. Amin. Berarti romana ghulâ bân sampèyan yang sebenar-benarnya rumah adalah sorga. Kèng mangkèn, napa Google Map-pa sowarghâ rèya? Google Map-nya sorga itu ilmu, lho, Pak. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa orang yang menjalani suatu perjalanan di situ hanya ingin mencari ilmu, maka dia pasti dimudahkan untuk masuk sorga. Allah. Kobâsan, ayo. Ya, lowat wa waki ngajhi, nèng. Berarti nyarè Google Map rè kèna. Betul? Nyarè Google Map. Pas yang diperingati ketua rombongan nih, Nabi Muhammad, ketua rombongan. Sènga' jhâ' sala nyarè ketua rombongan. "Idz tabarra'al ladzina tubi'u minal ladzina taba'u wa ra'awul 'adzaba wa taqatta'at bihimul asbab. Wa qala alladzina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna." Sip. Ngoca' dâ' iyâ bhâi, jhâ' la ta' apal. Mon rè apal, Pak Kun. Yasin wal Qur'anil Hakim. Langsung akabbhi. Wes. Idz tabarra'al ladzina tubi'u. Orang-orang yang ketika diikuti, ghi' nèng dhunnya, mereka tuh melepaskan diri. La, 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 jhâ' noro' engko'. Ko' jhâ' noro' to. La, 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 ko' ta' bisa jhâ'. Saporana nyarè jhâlân bi'-dhibi' sè, Bang. Abâ' la karè noro' lambâ'. Pas pegghel rèng bhâghus, wah, pegghel. "Ya Allah, andai kami hidup lagi, kami tidak akan pernah ikut orang itu. Ternyata dia tidak tanggung jawab." Ya lambat lah. Jhâ' la kiamat, odi'â polè, odi' adâ' emma'. Nyarèya pasir polè, adâ' la. Adâ', Pak, adâ'. Sè bâdâ ghu'-lagghu'. Apa, ro? Pasir ta' padâ bân pasir. Iyâ la. Nga' apa? Ta' tao, jhâ' ghi' ta' matè, Muslim. Ya, pokoknya sorga katanya. Apa sorga itu? Nikmatnya itu ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, dan nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Seperti apa? Buktikan suatu saat. Jhâr maso' kabbhi. Lebur ngramon maso' kabbhi, ya. Wah, nyapa ka Muslim lagu. Sia. Mon padâ maso'. Mon padâ ta' maso', jhârè sarèyan tè temmo jhârè kèna. Nyelkèt kabbhi, ya. Kèng mon can potongan, maso'. Maso' ka roma. Mbiyan la karè motetteng sè ngoca' amin. Wah, ka roma, ya mon ka roma maso'. Tapi ndak sih, kita punya harapan ya. Karena kita punya Nabi Muhammad lagi. Iya. Orèng nèka mon andi' tauhid, tauhid ki. Tauhid tebbel nèka menerima apa yang diberikan oleh Allah. Bapak Ibu, kaulâ bân sampèyan nèng rukun iman sè terakhir kan ngoca', dâri macan takdir bhâghus jhubâ' sadhâjâna dâri. Ya mon pas ghun narèma sè bhâghus malolo, sè jhubâ' pas ta' narèma, si ma' nyamana dhibi'. Pangaèngan cita-citana na'-kana' kènè', kecil dimanja, remaja foya-foya, dewasa kaya raya, mati masuk surga. È dimma sè ta' nyaman, apa nyaman malolo jârèya? Padahal kaulâ bân sampèyan odi' neng bâghu pagghun bâdâ nyaman ta' nyaman, kan? Èngghi fluktuatif. Ongghâ to. Kadhâng rejhekkè la nyaman, kadhâng la tadâ', kadhâng la toron, ongghâ polè, betul? Yâ, dhina jhâ' manossa kanèka, pon. Ghulâ ko' mon terro ongghâ terros nyaman, ta' temmo pon ta' nyaman, sowarghâ, ko'. Ghâghâ nèka. Ghulâ mon, kenapa saya berbicara seperti ini? Karena ini yang diinformasikan oleh Allah. Nabi itu bukan tidak punya musibah loh, Bu. Coba, ketika lahir ayah ampon wafat. Betul? Abdullah nama ayahnya, Aminah. Sip, ayo. Abdul Muttalib kakeknya, Abu Thalib. Bagus. Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia dari Quraisy. Masya Allah. Itulah kisah sang Rasul. Oh, penuh. Mara, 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 ta' nyanyi Laila malolo. Laila malolo. Enga' sapa Laila jadi kok. Maè mandi-mandi Laila Siraddin, Laila Siraddin santa temmo pas perot. Lo mandi-mandi, Laila, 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 adâ' sè laèn Siti lè ta' èsebbhut. Buniman lè ta' èsebbhut, Nisra sè laèn, ghun Laila Siraddin saja. Ayo, ayo, ke Nabi saya. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib. Sik, sik, sik. Saya ingin memperbaiki. Bukan Abdul Muttalib, ya. Tasydidnya itu ada di to, bukan di lam. Kan mon rèng-orèng Abdul Muttalib itu. Sè bhender Abdul Muttalib. Abdul, sip. Sapa, Bu? Abdul. Bah, dâpa' ka rèng bâghu bhâi koca', Talib. Pak lesso. Bâdâ Talib. Saporana, Ka' Talib. Saporana, Ka', saporana, Ka'. Duh, ya Allah, kita locor colo', Ka'. Duh, ya Allah. Talib bâghu. Marè neng-neng. Saporana, Bu', mon teppa' ka lakèn bân, Bu'. Kok haram kèng ta' tao, Bu'. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah apa itulah, ro, ya? Ya, la dinala ta' haram, ya. Inilah, itulah, la jangki. Inilah, ya. Inilah. Itulah. Ya, mayu itulah. Ojo, ojo pentong, dah. Atau karena inilah bân itulah, ya. Itulah atau inilah kisah sang Rasul. Kisah sang Rasul. Oh, penuh suka duka. Oh, penuh. Ma' mon Nabi bâdâ suka duka, wa Laila wa Raddin. Cermet kok. Lesso kok. È Madhurâ, è Jhâbâ nya. Èkèdingngaghi, Bang. Kok makè majelis sholawat. Pah, Laila kèya. Laila, Laila, dhu jhâ' Laila kadhâ sapa. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Itulah. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka. Bânnè ghun suka malolo, Nabi duka juga. Sukanya Nabi itu apa? Kapan? Ketika Fathu Makkah. Mekah ditaklukkan. Tapi berapa tahun loh mulai Nabi jadi Nabi? 23 tahun. Allah, abit ya, yuk. Abit. Mangkana empèyan jhâ' ru-kaburu kabâlâ ka ana'na, ro. Soro alandhu' ghâllu. Soro alako pasir ghâllu. Soro majâng ghâllu. Soro jhâ' ru-kaburu sè soghiyâ, karna mangkèn nèka bânnya' orèng ècapo' virus terro soghi tadâ' alako. Ndak bisa loh, Pak, Bu. Orang itu memang harus berproses. Tidak ada yang bim salabim abrakadabra. Yang bim salabim itu hanya iklan, marè ngènom obat langsung bârâs. Marè abeddhâ' langsung raddhin. Arojhât orèng raddhin, yu. Mon pas jhubâ' ta' kèra dhâddhi iklan beddhâ' jâ. Dâ' sè paju. Loh, kenapa kiai kok, kenapa Ustadz ketika ada iklan obat, minum obat langsung sembuh, kalau di iklan kok cepat seperti itu? Ya, mon pas dâri ngènom obat, pas ghi' adântè' ngabi' bârâmpa iklan, mon. Sala satengnga bulân, pas buru bârâs, pas tampil polè. Ampun. Padâ bân ghulâ èyonjhâng jân ghi' buru 3 taon. 3 taon, ta'? 3 taon sè èkonjhâng. 3 taon. Masa' empèyan polana adântè' ghulâ 3 taon, pas ghulâ soro apidato 3 taon. Pas enga' apa berkatta, yu? Hah? Oh, mangkana. Ya, sudahlah. Yang singkat tapi padat berisi. Amin, amin. Ini namanya walaupun sedikit, sebentar, tapi quality time. Quality time. Jadi, jamnya itu tuh berkualitas gitu loh. 1 jam terasa 1 tahun. Siap. Arèya, ta' langkong nyo'on sapora. Empèyan sè kadhâng bânnè kèng niat ngajhi mangkèn. Terro tao ka orèng, ah. Lah, ta' èlè temmo. Polana bân arè kon ngabâs YouTube, YouTube, è TikTok menurut lagi. Sampèyan ghi' buru, rèya orèng aja. Dinah, kecewa lah, kecewa. Daripada remma, paghânthengna polè jhâ' la ta' nemmo polè la kadhâriyâ. Coba la toron, jhâ' engko' sè andi' mowa, engko' la andi' binè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan pangoca', arèya orèng. Ma' ta' padâ bân è video noro' iyâ. Ya ta' laèn, yo kadhâng perpan mandi, perpan ta' mandi. Habis. Allah, jadi sadhâjâ nèka, bilâ abâ'na pas ngampon, "Oh iya ya, sebentar cuma hidup di dunia." Èngghi, karena sebentar menghadapi semuanya itu nerima. Alhamdulillah, tèghâl ampon abdhina kèng bherri' ka'nèka. Wah, enga' èlmona Semar, wè. Mon ongghâ, can. Kan perpan ongghâ, lesso ta' lesso. Jangan putus asa, sakejjhâ' aghi' bâdâ ron-toronan. Mon la bâdâ ron-toronan sampèyan jangan pernah bahagia, sakejjhâ' aghi' bâdâ ghâ'-ongghâ'ân. Dhâddhi, empèyan parappa'na bâdâ toronan, soghi cè' soghina, senneng cè' sennengnga, bhunga cè' bhungana, sakejjhâ' aghi' bhâkal bâdâ ghâ'-ongghâ'ân. Bilâ la ongghâ ngangsor empèyan, sakejjhâ' aghi' toronna. Ampon, la sanèka odi' nèka, Pak. Ada orang bilang bagai roda pedati, kadang di atas, kadang ada di pinggir, kadang ada di bawah. Itu kehidupan. Esep, Pak. Alhamdulillah. Lebur, kon. Jadi, rata-rata kalau berbicara, maaf, berbicara akhirat, mon kèng jhât èpahoso', berbicara kematian, mungkin hoso'. Senyap, di. Senyap. Apa mikir? Karena memang dimensinya kita tuh bukan dimensi dunia sudah, dimensi akhirat. Jauh loh, jhâ' rèng jauh nih. Jangan. Tako'. Kan bâdâ tes kan tako' kan? Kobâtèr bâdâ kan? Berarti di situ iman sampèyan ghi' bârâs. Mon pas nèka, apa sè èkabenta, Kèyaè? Bâta akhèr ajâ ghi' ta' tao dâpa'. Ghânèka berarti la ta' patè bârâs. Betul? Tapè mon sampèyan pas ngoca', "Iyâ, ma' ngètèk, yâ." Itu masih ada berarti, ada getaran, resonansi. Itu kaulâ sampèyan abhânta tentang akhirat, ghi' bâdâ ngettessa. Berarti bâdâ. Sanèka nèka, berarti ghânèka la bâdâ todussa. Mon la bâdâ todussa, berarti sampèyan andi' iman. Mon berarti andi' iman, ta' bân-sorombân alako. Apa kata Nabi, kalau kita ndak punya malu? "Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta." Jika kamu ndak punya malu, lakukan apa yang kamu lakukan. Bân-sorombân lako mon orèng ta' andi' todus. Betul? Lebur kok kering dinari ya. Moko sret tengek. Berarti masuk ke 30 ater. Cek. Iyâ, iyâ. Wah, ini kan ini. Nèka mon pas terros nga' nèka mèyan segghut ngeng-cengengen. Sapa ngoca' stres jârèya kana? Hoso' stres. Lah, orèng lè anggep stres kabbhi. Hoso' nèng masjid pas cengeng. Allah. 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 Èlang, Bah. Atau boleh komat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan orèng jaga-jaga itu. Dan kok mi hoso' bân tereng itu. Sebentar, sebentar, sebentar. Apa memang betul khusyuk itu memberikan ketenangan? Iya. Apa khusyuk itu? Hudurul qalbi wa sukunul jawarih. Hati kita hadir kepada Allah, tubuh kita tenang, diem. Kan mèyan cengeng, khusyuk itu. Coba mèyan mon abhâjâng, mon ta' khusyuk, ta' sabhârâng. Allahu Akbar. Korang tello arè setoran gitu. Sompek lah. Padâ ya, padâ ya, padâ. Artinya apa? Satu frekuensi. Ana' ujian tello' abhâreng kabbhi. Parapan rakaat terakhir la toju', Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. La kaloppaè jhâ' tahiyat. Tapè rèyan pagghun rè. Kan rè kan asyhadu an la ilaha illallah kan bâdâ dâ' iyâ. Ma' bâdâ nèng dâ' iyâ, ghairil maghdubi alaihim. Duh, dah. Ndak konek itu. Ndak nyambung. Koneksinya putus-putus. Arapa ponan? Halo? Jauh dari tower. Jadi sinyal putus, Bu? Jenengan paham, Bu? Nabi itu sudah wafat 1437 tahun yang lalu. Ukuran tahun Hijriah. Karena beliau itu hijrahnya 1447. Dan sekarang ini tahun Hijriah 1447. Itu hijrahnya Nabi, Bu. Setelah Nabi itu hijrah 10 tahun, wafat beliau. Berarti kurangi 10, 1437. Abit lah. Berarti tower jauh lah. Sampèyan nyambung listrik jauh dari trafo, lè-mèlè nè. Kadhâng la padâ, Pak. Duh, dâ' carana yo. Ngecasnya di mana, Ustaz? Musola. Ngecasnya di mana, Ustaz? Masjid. Ngecasnya di mana, Ustaz? Tempat-tempat zikir dan tempat majelis-majelis ilmu. Di mana lagi, Ustaz? Di kepedulian kita terhadap sesama. Sedekah, semma' ka rèng ta' andi', semma' ka na'-kana' yatim. Itu adalah ngecas itu. Nilai-nilai kebaikan itu akan menumbuhkan kembali keimanan kita. Ngecas. Nga' mangkèn nè, ngecas ghulâ bân sampèyan. Abâssaghi marèn mon molè marèn, tèdung ta' ngecas sampèyan. Laèn rowa, yu. Maro kalowar maddhu, yu. Ma' maddhu, kè. Buktèna mon èjâgâ, jâgâ, jâgâ. Masa' pas ngoca', "Ha, ha, ha," kan enggak, kan? Pengalaman, deh. Ta' kèra soleh berapa menit lah. Bân jhâ' marosakan jam, bân, yu. Jhâ' 50 mennit karè 10. Bân berarti ta' nèng bherri' pèssè nya'-bânnya' jadi. 50 karè 10. 50 mennit karè 10.000. Dhâddhi mon èberri' 50.000 karè 10. 40 nyerrep jârèya. Paya bân, yu. Bân ta' osa ngabâlâ kangkoy temmo mèkon. Ta' osa congo' ka tellor, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dari yang 10 menit ini, saya ingin menyampaikan kepada Anda semua. Cora' jual apa? Lebur ghuru kantone. Anu, ro, apa? Responsif, ro. Yu tao responsif, bân. Tanggapna, ro, lebur, ro. Binar, ro. Wih, orèng acara marè mon sè bâbâ pas tèdung kabbhi haram molè. Tuh, arapa? Ah. Ngadhep dâreng ngep-nengep jârèya. Kè, alhamdulillah, ghulâ mangkèn, Pak, binar, ya. Alhamdulillah, masyaallah, luar biasa sampèyan. Hah? Waduh, dântè' 3 taon. Ma' molo liput sebbut bân, yu. Payawan. Perasaan roko'. Napa, Jan? Oh, pakon langsung. Mau nang-nang. Nah, mau gigir nemu lolo kok, Pak. Lah, nang-nang. Wow, ghi' buru adhâbu, langsung pakon adu'a iko. Apa arè? Periksanè. Kok mon mbok anu, masa tang mowa paghi' ghi' èangghep mowa tokang lècèk jhâ' nga' rèya kana? Ta' langkong, Ka', embiyan ta' mèlo katoju'an, nèka sè sala nèka. Ya, biyasana lakè'an bâdâ dâ' ngabber-ngabber bâdâ dissa. Nè, sertana mo katoju'. Ta' langkong, Ka', saporana ghi, Ka', ghi. Ya, arèya sè aso'-langso' molè ghellâ'. Ta' mèlo, Ka', dhâr sehat embiyan, Ka'. Ya Allah, tang besti ber-ngabber dissa, Ka'. La ilaha illallah. Neng-neng bân neng-neng. Bân la tobuk molè ghellâ'. Wa kok, aduh, aku ghi kopaè. Aro lakèna bâ'en, yu. Ta' langkong ghi, Ka', ghi. Saporaan, saporaan, Ka'. Saporana bânnè salana ghulâ, ya, ya. Cok, bâdâ sè neng dinna' ya kodhu la sareng-mèreng. Cè' nè, èntè' ghâllu bân kol bârâmpa sè dâpa' maco ghâllu. Kol sanapa dâpa'? Allah, jam 6. Apa ta' abhâjâng bân yo? Kol, apa sè èkalakonè kol 6 mon ta' kèng sambi mellèya pentol bân neng dinna'? Oh, la, ya Allah, ngantri. La ilaha illallah. Tako' ta' bisa neng è adâ', ya. Alhamdulillah. Embiyan makè seppo-seppo, la ghellâ' embiyan sè dâteng. Jek, nèka makè taronan apa? Bânnya' sè cokemmè, yu. Kèng sè jâgâ polè, tako' ta' mèlo katoju'an polè. Ya, jaga aja. Ya, sudahlah, mari saya hargai. Jhâ' susu adântè'a. Ngènep è dinna', kèng ta' andi' binè kok bân juku lah. Oh, aduh, aduh. Jhâ' kajâ, ah. Heh. Kudu madhu iyâ rèng dinna' rèng. Adântè' jhâ' kajâ iku. Allah, mèmpè apa kok malem? Ma' tatemmo bân rèng kowat-kowat kadhâriyâ. Hah? Ya, sakènè, ya, ta' ghellâ' sakalè, ya, kan. Ngara, apa ca'na? Wah, tolè, ya, orang. Aduh, ya Allah, ta' ngartè sakalè, bân, Du', Du'. Nè, sèrè dhâddhi na'-kana' gini. Korang modi, bân, Du'. Wis, ini kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Bâdâ sè patoro' bân ghulâ kabbhi sè bâdâ nèka, Ki. Perhatikan. Kalau ada doa namanya doa sapu jagat, "Rabbana atina fid dunya hasanah," minta kebaikan di dunia, "wa fil akhirati hasanah," minta kebaikan di akhirat, "wa qina adzabannar," minta dijauhkan dari api neraka. Tiga itu semuanya itu termaktub dalam sholawat. Jadi orang yang istiqomah baca sholawat itu, satu, di dunia pasti diberikan kebaikan. Lah, kok ta' mampu ngadhebbhi bâjâ, yu? Allah, ma' pojhur akabin ka Madhurâ kok. Ta' temmo bân rèng bhâghus. Aduh, ta' mampu, ya, ta' mampu, ta' mampu. La, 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 lekkas stroke, yu. La, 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 ma' temmo bân pemain luar biasa, kan. Ya Allah. Allah, can ko' rèng Madhurâ la ko' angko, ghi' bâdâ sè angkowan polè. Ta' bâbâ ka rèng bhâghus kana. Apa kèng polana semma' bân Nyi Roro Kidul dinna'? Ghâ' jadi yakin? Mara tuh, lihat, alu wah, termaktub dalam bacaan sholawat tuh banyak. Apa yang sampean senangi, apa yang sampean mampu, dan apa yang sampean hafal, monggo. Terutama salah satu contoh, baca sholawat Jibril pendek tapi luar biasa. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Baca itu. Jadi, embiyan gini kan, maca gini, kayak palancar rejekkina. Dika sè adhâbu sèra? Masyayikh-masyayikh Lirboyo. Ki Mahrus Ali. Nèka adhâbu, orèng sè maca'an sallallahu ala Muhammad 1000 bân arè. Sakejjhâ' nèka, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 1000 saarè. Rejekkina lancar. Berarti kan, atina fid dunya hasanah. Ada yang memaknai hasanah fid dunya itu apa? Ilmu. Kalau orang sering baca sholawat, insya Allah otaknya cerdas. Cerdas. Soleh. Buktinya apa? Wa mulazamatu, wa barakatu mulazamati shalah wassalam ala nabi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Barokahnya orang istiqomah baca sholawat itu akan diberikan kepada anak dan cucu-cucunya. Allahu Akbar. Dhâddhi bânnè ghun abâ'na sè cerdas, akhlaknya sè bagus. Anak-anak sampai cucu-cucu kita itu. Coba. Ghi' korang apa nè? Mon pas andi' ana' gus-bagus, ta' ghi, Ju? Kobâsan andi' ana' pètto' hafal Qur'an kabbhi. Allah. Kobâsan ya. Andi' ana' duwâ' pas èokom kabbhi. Aduh, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Nèng duwâ' kèng mapalengngen nè. Atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Di akhirat akan diberikan kebaikan. Al hasanah fil akhirah itu apa? Sorga. Jelas. "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan," kata Nabi. Yang paling utama akan aku bantu nanti hari kiamat, orang yang paling banyak baca sholawat kepadaku. Aduh, makè sè angko neng-neng ghi, Pak. Ta' monyè jhung mon bâjâna mon, jhung. Wa qina adzabannar. Mon dijauhkan kepada Allah dari apa? Dari siksa api. Dengan baca sholawat, jauh dari neraka. Kenapa? Kita akan dibantu oleh Rasulullah. Sampai Rasulullah menjelaskan, "Syafaati li ahlil kabairi min ummati." Syafaatku itu aku berikan untuk saya bantukan untuk umat-umatku yang berdosa besar. Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Korang bân langkongèpon nyo'ona pangapora. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.